Hamren ITDP Chinthong Development Block athengno pen Hamren District Jail an hong 200 street light somponji. Lapen avartin hong 40 kenangsot adim somponsi Hamren rongsopi kapathe-angponji aphan Hamren Municipal Board atum kengkam kachijor. West Karbi Anglong District ahempi Hamren arongsopi aphan kapalangmeponji aphan mate kangting siring pen kapathe-angponji aphan pura Hamren Municipal Board ahin pen kemang padosi kedamtang Chiti niphai 2 arni pen street light kesom pangchengpontanglo. Adap porphai 9 pen Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, Vice Chairman Hetsing Rongphar lapen ajahak Ward Commissioner anparta Hamren Habe arong amekar atum chetodunsi bangso street light kesom pangchengponlo. Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso kapachini ateng ke Hamren arongsopi kapathe-angdangji aphan akemang pensi nelitum pini pen street light kesom pangchengponlo. Lapen pangrumpet hong 468 street light nangkele angbong pen hong 200 ke NEC tovar suding meter 20 adak pensi somponpo. Anparta hong 268 abangke Hamren Municipal Board keparlo ward 7 angkang akenangsot tovar chekok adim heihui ingvaiponsi somponpo pusi pachinipon. Pini labangso street light achok sompon chenglo. He nelitum kadokave isi meeting pen kachingvai ateng pen pini labangso demand ateng pen labangso scheme nanglelo, laso scheme nangle pen ke ladak ilitum Hamren Municipal Board under aphan seven ward angbong along pen hong 460 street light approve nangle. Lapen ke ako dak nelitum chingvaiponlo, isi meeting along pen chingvaiponlo. Block office to ha kene district jail. La-an abangke a-line si iponpo lapen kaprek ko-an ma kedolang ahin an abangke nelitum all commissioner atum pen ward wise si chebakponpo. Ko-an an dak pacheloji ke? Lake ipon. Ene ke distance ateng ke ladak abangke 20 meter pen ehong ho. Jitu hisap ateng ke. Office tame nelitum chingvaipon thulo je ladak pen dhorok ha bojar ban an ba angbong ke kisuman ke rong ave, dukan ave. Laso ajo abangke kene ehong pen meter 30 30 kachinghai chetchetpo. Pini pen ke ajo phirlo kacheleng anat pusitame joike joivanpo. Lapen Hamren arongsopi ta the-angdangpo. Lasi bangso asai keklem kedam thek apot Hamren Municipal Board kachari atum aphan Hamren arongsopi arat atum kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Hamren Municipal Board angkang along Municipal Board Chairman pen Commissioner atum pen chenglok atum kabor-i pajoine pini dak Habe arong pen Chinthong Block office adung ta pini laso solar lo la street light. Street light apot choro lo atum aphan. Lasi tani klok pen choro lo lapen ansi aku mesen ko vanchi aphan ta neli aku alam ahi tu hangpi lo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.